Sportçu Artöm Livatar çizgiledi, ani kendi kuvedinä inan hem moral durum enseyiş yolunda önemni rolü oynêêrlar. O annattı, ne kadar önemni bu iştä yakındakıların destää da. Herbir düüş o diil sade fizik güreşi, ama ruh kaaviliin denemesi dä. Artöm inanêr, ani pozitiv fikirlär büük çıkışlara getirerlär. Desigur, trebuie să fii încrezut în propriile puteri. Elbetki, sän herzaman kendi kuvedinä inanasın lääzım. Eer sän inanmarsan, ani sän en iisin, güreşi dä enseyämeycän. Și oricare luptă, oricare din luptele care o să le întâlnești. Artöm nışannadı, ani ana-bobalar diil lääzım korksunnar bu sport uuruna uşakları vermää. Onun laflarına görä, bu sport fizik tarafından ilerlemää kolaylık verer hem disţiplinayı terbieder. Eu aș vrea să zic părinților ca să nu le fie frică, pentru că boxul tailandez nu este doar despre luptă. Asta este antrenamentul spiritului. İsteerim danışmaa ana-bobalara hem sölemää, ani korkmasınnar uşakları bu uura vermää. Tay boksu o diil sade güreş, o uşaan ruh kaaviliin geliştirilmesi. Açan uşak çok işleer, onun harakteri dä kurulêr. Atâta presiune, el își antrenează spiritul. Artöm Livadar dünnä çempionatında dört sıra sıra vardır ensedi hem çempion adını kabletti. Geçän yıl o Polşada Evropa oyunnarı çempionu adını kazandı. Oleg Lotka, Alöna Terzi, Vladislav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.